Sithandwa sam, Dyubhili, ndakugqibela nini? Yhu, yhu. Ndakugqibela ndingekatshati notshata. Yhu, yhu, bethunana umntu wam. Yhu, yhu. Yhe, nam ndiyakukhumbula ke tana. Ndisakuthanda ndinendoda ndingenayo. Yhu, hayi Dyubhili ngowam. Khona indoda. Yhu, ndisakuthanda. Jwarha. Uthetha nabani? Ndithetha noThando, Jwarha. Udyubhile nguThando? Hayi, kaloku Jwarha, nguThando wasekhaya lo Jwarha. Ngowasekhaya lo Thando. Qha ke ngoku ndiyamxela uba ndiyamthanda. Nosinzile oko ndikumamele. Undimamele? Iindlebe zam ndazigqogqa imiphula kudala anaziqwathi. Nosinzile. Ndikuve kakuhle xa uthetha nalo mntu. Uthi ngudyubhile waphi lo? Ngowasekhaya, ngabantu basekhaya aba. Ngabasekhaya aba bantu. Nozinzile. Ngabasekhaya. Nozinzile ngubani uthetha naye? Andenzi nto mna Jwarha. Uyaxoka uzakuchaza manje. Andenzi nto Jwarha. Chaza yonke inkcukacha. Ndakubekela amanzi ashushu. Nozinzile. Jwarha. Ndibuza into yoba uthetha nabani. Nguthando lo. Udyubhile nguthando Nozinzile. Isiteketiso Jwarha. Uthi uthini Nozinzile? Mamela apha ke Jwarha. Uthini Nozinzile? Mamela Jwarha. Izoloku ubufonele uNonceba wena. Ufonele uNonceba ndathula Jwarha naye. Izolo elinye elingaphaya wawufonele uNomaswazi. Kanti ngwalaa mini wawufonele uNoxolo. Ngondifonele umntu omnye qha Jwarha, uDyubhili. Okude oseRhawutini. Uyasebenza uDyubhili. Uyasebenza. Uyasebenza Jwarha. Ngoku ndonile mna. Umntu omnye Jwarha ebantwini abane obafonela ngemini enye Jwarha. Ungandigezeli mna. Ungandigezeli. Hawu ungandigezeli. Tshini Thixo. Hey. Ucela imali usandipha imali eConde. Siyadabula. Tyhini, khamthi ndimphinde. Tyhini, ndamphinda mna. Tyhini. Hayi myeke mfazi, myeke. Ndimyeke njani? Tyhini ndamphinda mna. Ndiyayifuna le mali.